ไหว้แล้วถวายอาสน์บูชา Namo lamai. Namo lamai. เอาไตรปิฎก เอาไตรปิฎก ยกออกมาเทศนาธรรม อันเป็นขาวงามสภาพ เอาพันก้อนถวายอาสน์บูชา หมู่อ้ายว่าจะไปเอาย่างไว้นำหมู่เนี่ย สามหลวงดอกแก้ว เอาไว้แล้วถวายอาสน์บูชา Namo lamai. น้อมใจปี 14 ขวบเนาะ ใหญ่ Dīghagāthā เครื่องบูชาแห่งไว้สวรรค์ Sākaṃ กันถ้วน มี 43 คาถา เครื่องบูชาตกแต่งไว้ Mahā Pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato